Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh hnamv yietc liuz. Ziouv zanc-zanc ziepc zuoqv hnamv mbuo. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei hnamv, dongh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Yesu hnamv mbuo domh zuiz-mienh, laengz siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax. Yesu daaih liuz aengx nangh daaih. Yesu daaih weic mbuo nyei zuiz. Naaiv se zien hnamv, se siev nyei hnamv. Yietc liuz nyei hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv. Hnamv zoux hnyouv ndaauv, hnamv zoux hnyouv longx. Hnamv maiv mueiz jiex, hnamv maiv ceng hoc. Hnamv maiv zoux maux, hnamv maiv siemv fim. Hnamv zuqc siev leiz maiv qiex jiez siev. Hnamv sin nqoi zuiz, hnamv zipv zien leiz. Hnamv diev duqv kouv, maiv noic maiv qaqv. Mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo laanh hnamv laanh. Hnamv mienh nyei hnyouv yietc liuz maaih nzengc. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei Dorn-Zeiv bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, ziouc maiv zuqc mietc, duqv yietc liuz maengc. Naaiv se kuv fienx, naaiv se zien hnamv. Tin-Hungh se zoux hnamv mienh nyei gorn. Ninh nyei hnamv biux mengh yiem Yesu. Daaih zipv zien hnamv, maaih yietc nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv meih yietc liuz nyei hnamv. Yangh ganh ziepc nzaangc jaax wuov diuh jauv, dongh yie nyei Ziouv Yesu duqv yangh, weic ninh nyei ziangh hoc lungh ndiev duqv yienh, dunh yunh ziepc zuoqv ba'gi yungh dorn. Ninh zuqc dingc daaih ziangh zuqc liouh cuotv. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih njoux zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, yie duqv njoux. Mbuo nyei za'eix maiv haih njoux ganh, mbuo nyei zuiz zaeqv jauv maiv haih sung. Mv baac Ziouv Yesu ganh jauv nzengc. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Mbuo nyei mbuoqc maaic zuiz linh ndoh jienv, Ziouv Yesu mietc nzengc zuiz nyei qaqv. Ninh nyei nziaamv nzauh nzengc mbuo zuiz-mienh. Haa^le^lu^yaa, duqv bungx nqoi. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh hingh jiex daaih nyei qaqv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv daaih zuov yie nzuonx. Haa^le^lu^yaa, ceng Ziouv Ziouv. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax, ninh daaih liuz aengx nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, duqv njoux weic Yesu. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Haa^le^lu^yaa, ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu, zoux Njoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie oix ceng meih, weic meih gengh longx yaac baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv bun yie maiv lamh hnangv dorngx. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc jiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei domh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong ndau-beih liemh ndaangc lungh koiv nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie laengz daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih mengh duqv meih. Ziouv Yesu, zoux Njoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie oix ceng meih, weic meih gengh longx yaac baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv bun yie maiv lamh hnangv dorngx. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc jiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei domh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong ndau-beih liemh ndaangc lungh koiv nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Ziouv korv-lienh yie, laengz daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih beiv duqv meih. Maiv gunv gorngv yiem mbuo nyei lungh ndiev maaih wuon-baengc, wuon-baengc hoic ziex norm dorngx, hoic ziex nyungc mienh. Maaih deix zungv haih gapv zunv daaih juangc jienv buoqc zaangc, weic zuqc simv baengc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei sin, benx jiu-baang mienh. Jiu-baang maiv hnoi guon, weic zuqc Yesu ganh gorngv, ninh ganh liepc jiu-baang daic nyei qaqv yaac maiv hingh jiu-baang. Zeiz nyei. Deix baav sienx Yesu mienh juangc jienv buoqc zaangc nyei dorngx oix zuqc guon jienv weic zuqc simv baengc caamx baav. Mv baac Tin-Hungh nyei jiu-baang yietc liuz ziangh jienv. Weic naaiv mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih qangx, maaih ziangh hoc haih juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Ndaangc mbuo jiez gorn hoqc Ziouv nyei waac, yie oix naaic gaax mbuo, meih mbuo gamh nziex wuon-baengc nyei fai? Fai meih mbuo gamh nziex domh baengc? Mbuo maaih deix naaic gaax domh baengc naaic se haaix nyungc? Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh mbuo hoqc taux mouz laanh mienh maaih domh baengc. Naaic mbuo nyei hoc-dauh. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv koi mingh Lomaa Sou 15 zaang 12 yiemc, Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc. Yie doqc i yiemc Ging-Sou liuz mbuo mangc jienv muonc nyei. Mouz laanh mienh maaih domh baengc. Mbuo oix zuqc gamh nziex domh baengc, mv horpc zuqc gamh nziex taux wuon-baengc. Weic zuqc wuon-baengc se hoic lungh ndiev nyei, mv baac maaih camv nyei yaac zuqc nzuonx seix weic wuon-baengc nyei. Maaih camv nyei yaac duqv longx. Wuon-baengc mbuo mv simv mbuo, mv baac mbuo haih simv jienv wuon-baengc nyei. Mv baac domh baengc mouz laanh mienh simv ndutv. Ih hnoi nyei hoc-dauh mouz laanh mienh maaih domh baengc. Lomaa Sou 5 zaang 12 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linc jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Ging-Sou mengh nyei weic daauh doix mienh zoux zuiz, mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Naaiv se domh baengc dongh naaiv aqv. Lomaa Sou 6 zaang 23 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei, weic daauh doix mienh zoux zuiz, liuz mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Yaac zeiz nyei, weic Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh, buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh. Ninh daic yietc nzunc dorngx yietc liuz, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc mbuo doqc Ging-Sou muonc deix orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv heuc mbuo maiv dungx dingh liouh nyei daux gaux. Daux gaux weic yie mbuo deic-bung, weic yie mbuo jien fouv. Daux gaux tov Ziouv korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo tov Ziouv korv-lienh taux lungh ndiev nyei mienh, weic zuqc lungh ndiev nyei mienh ninh mbuo buangh zuqc wuon-baengc hoic ninh mbuo. Zaangc Diex, fih hnangv nyei maaih ziex dauh ninh mbuo mv haih mingh haaix ndau, weic zuqc wuon-baengc taux daaih ninh mbuo zuqc yiem jienv biauv, ninh mbuo zuqc maaih ziex nyungc nyei. Deix baav ninh mbuo yiem jienv lengh nyei, yiem ninh mbuo maengc, ninh mbuo gengh maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, ziex nyungc guaax hnyouv. Mv baac Ziouv nyei waac mengh nyei heuc yie mbuo gorngv, heuc yie mbuo mv duqv guaax hnyouv. Nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo zuqc dorh mingh juix bun Tin-Hungh caux Ziouv gorngv waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo longc norm qangx daaih zaah yie mbuo ganh nyei maengc, longc norm qangx daaih zaah mangc gaax Ziouv njaaux haaix nyungc taux yie mbuo nyei maengc, longc norm qangx zaah taux gorngv buoqc zaangc, gapv zunv buoqc zaangc naaic ndongc haaix jienv, longc norm qangx bun yie mbuo zaah mangc taux gorngv yie mbuo maaih jiu tong caux doic naaic ndongc haaix jienv, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mv gunv gorngv yie mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix ndau, yiem haaix norm dorngx, yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, Zaangc Diex, yie mbuo haih kaux wuonv Ziouv. Mv gunv gorngv lungh ndiev maaih ziex nyungc ndanc dongz, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv naaic dongh wuonv wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo nyei maengc yaac haih wuonv nyei. Se gorngv yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac, yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, mv gunv gorngv maaih haaix nyungc wuom-laangc daaih fai ni, mv gunv gorngv koiv maaih haaix nyungc wuom-laangc daaih, maaih haaix nyungc loc daaih, maaih haaix nyungc mbiungc-nziaaux daaih, yie mbuo maengc naaic mv gunv maaih haaix nyungc wuon-baengc, maaih haaix nyungc sic, maaih haaix nyungc zeqc naanc, maaih haaix nyungc kouv naanc, maaih haaix nyungc hoic, maaih haaix nyungc ging-borqc, Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv Ziouv hnamv yie mbuo. Maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv mv hnamv yie mbuo, weic zuqc Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo, nunz taux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo jaa bungx hnyouv Ziouv, bun yie mbuo jaa mingh nitv fatv Ziouv, jaa mingh lorz Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Tov Ziouv dorh yie gorngv Ziouv nyei waac ih hnoi, bun yie mv pienx yaac mv pienx Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yaac dorh Ziouv nyei waac gorngv daaih bun dongh haiz nyei mienh, bun ninh mbuo zaah taux ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo mangc gaax ninh mbuo gengh gamh nziex taux domh baengc nyei fai, liuz mangc gaax hnangv haaix nor haih zorc naaiv domh baengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Naaiv caamx oc, yiem naaiv lungh ndiev mbuo buatc mienh gamh nziex gorngv wuonh baengc. Mv gunv meih caux haaix dauh gorngv waac, mv gunv meih mingh buangh caux haaix dauh mienh haaix ndau baac, mv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx nyei mienh, yiem haaix norm deic-bung mienh, yiem haaix fingx mienh baac, ninh mbuo gamh nziex gorngv wuonh baengc. Maiv gunv ninh mbuo ganh zungv gaengh buangh zuqc wuonh baengc, deix baav ninh mbuo nyei laangz zungv gaengh maaih wuonh baengc. Mv hnangv yie mbuo nyei deic-bung. Yie mbuo nyei deic-bung dongh norm ziangh hoc 100,000 mienh maaih wuonh baengc. Yie mbuo ganh nyei laangz zungv maaih mienh nzuonx seix weic zuqc wuonh baengc. Haiz taux naaiv deix wuonh baengc oc, zungv zoux ninh mbuo gamh nziex gorx. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gamh nziex gorx wuonh baengc. Liuz ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Ninh mbuo la'kuqv mv mangc Ziouv, mv baac mangc taux sic. Mv baac oc, maaih nyungc domh baengc dongh mouz laanh mienh, maiv maaih yietc dauh mienh haih piatv ndutv, yietc zungv mienh maaih nyei. Wuonh baengc naaiv maaih camv nyei corc mv gaengh maaih, mv baac domh baengc naaiv mouz laanh maaih, mouz laanh cuotv seix daaih maaih jienv aqv. Meih mbuo hnamv daaih oc, mv nyungc baengc naaiv mouz laanh maaih nyei. Mbuo gorngv oc, yietc dauh mienh piatv mv ndutv, yietc zungv mienh maaih, laanh laanh mienh maaih. Hnangv nor mbuo naaic gaax oc, yie hnangv nor hiuv duqv yie maaih mv nyungc domh baengc? Yie hnangv nor hiuv duqv yie maaih naaiv domh baengc? Oix zuqc hiuv duqv gorngv oc, mbuo maaih domh baengc cingx haih zorc baengc. Baengc naaic hnangv nor, pou-tong nyei baengc hnangv nor, se gorngv meih mv hiuv duqv meih butv baengc, meih daaih mv qiemx zuqc zorc. Mbuo mouz laanh mienh zuqc hiuv duqv gorngv mbuo maaih domh baengc, liuz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo haaix nor zorc mbuo maaih mv nyungc domh baengc. Mouz laanh mienh maaih haaix nyungc domh baengc? Mbuo naaic gaax hnangv nor naaic. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo hiuv duqv nyei oc, domh baengc haaix nyungc nyei. Se gorngv ninh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nor, yie gorngv taux domh baengc nor, ninh mbuo hnamv mv zaaic. Mv baac mbuo mouz laanh mienh maaih zuiz nyei baengc. Naaiv se domh baengc oc. Zuiz nyei baengc se benx domh baengc weic zuqc dauh doix mienh zoux zuiz liuz jiex daaih oc, laanh laanh mienh maaih zuiz, doix-doix mienh maaih zuiz. Mbuo mouz laanh mienh maaih zuiz. Mbuo cuotv seix yiem maa ga'sie mbuo zungv maaih zuiz. Mbuo cuotv seix daaih mbuo zoux zuiz weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo maaih zuiz nyei juoqc setv, mbuo maaih zuiz nyei fiem-fingx. Naaiv benx domh baengc. Zuiz jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Naaiv domh baengc. Mbuo mv zuqc cai oc, mbuo mv zuqc cai gorngv oc, mbuo maaih domh baengc. Maiv maaih haaix dauh cai. Zorqv mbuo mangc mbuo hlo deix mbuo buatc oc, mv maaih haaix dauh zuqc cai gorngv mbuo maaih domh baengc. Ging-Sou mengh nyei, mv daan gorngv Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv mbuo maaih domh baengc, mv baac mbuo nyei m'zing mbuo ganh buatc nyei gorngv mbuo maaih domh baengc. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh njang-laangc go. Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic oc, se bun mbuo duqv caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ging-Sou mengh nyei gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc zuqc daic. Dauh dauh mienh maaih nzunc zuqc daic. Nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Hipv^lu Sou da'9 zaang 27 yiemc. Mbuo hiuv duqv oc, mouz laanh mienh maaih nzunc zuqc daic nyei. Daic bun cing gorngv mouz laanh mienh maaih domh baengc, zuiz nyei baengc. Ih hnoi yie hoc dauh naaic hnangv nor oc, mouz laanh mienh maaih domh baengc. Domh baengc se zuiz nyei baengc. Zuiz nyei baengc bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Hnangv yie gorngv nor, wuonh baengc se zuqc deix baav mienh. Wuonh baengc naaic mienh haih simv jienv nyei. Maaih deix zuqc wuonh baengc mv baac haih longx nyei. Mv baac mouz laanh mienh maaih domh baengc, zuiz nyei baengc, mouz laanh mienh zuqc daic. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx dorh baengc daaih beiv taux, dorh baengc zoux fangx gorngv taux gorngv naaiv se benx zuiz. Ging-Sou naaic hnangv nor. Yesu caux zuiz-mienh nyanc jienv hnaangx nyei coc, caux jienv waaic nyei mienh juangc jienv dieh nyanc hnaangx nyei coc, Faa^laa^si Mienh ngopv Yesu oc. Liuz Yesu haiz ninh mbuo hnangv naaiv nor ngopv oc, hnangv naaiv nor gorngv, ninh ziouc dau, Wangc siangx nyei mienh maiv qiemx zuqc ndie-sai, kungx butv baengc nyei mienh hnangv qiemx zuqc ndie-sai. Yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh, yie daaih heuc mengh dauh waaic nyei mienh. Maako Sou da'2 zaang 17 yiemc bun mbuo buatc cing nyei oc gorngv, Yesu ganh gorngv oc, zuiz naaic se dorh daaih beiv taux gorngv baengc. Mbuo buatc taux kungx Yesu Giduc hnangv oc, zoux ndie-sai haih zorc mbuo nyei baengc. Naaiv mbuo mangc taux naaic mengh nyei. Yiem loz-ngaengc waac oc, caux siang-ngaengc waac Yesu nyei ziangh hoc naaic, gomh huv nyei baengc se benx fangx gorngv taux zuiz. Hnangv gomh huv baengc oc, gomh huv baengc naaic gauh ndo deix ndopv oc, zuiz naaic gauh ndo deix mbuo nyei ndopv. Hnangv Liwe Sou 13 zaang da'3 yiemc taux 14 oc, Ging-Sou gorngv mengh nyei, Zuiz naaic se oc, zuiz naaic hnyouv orqv nyei sic, hnyouv nyei baengc oc. Ye^le^mi Sou 17 zaang da'juov yiemc. Zuiz naaic jangv jienv mingh oc. Mbuo buatc taux hnangv gomh huv baengc jangv jienv mingh nor. Liwe Sou 13 zaang da'hmz yiemc taux da'betv yiemc. Mbuo buatc oc, zuiz naaic hnangv gomh huv baengc weic zuqc hnyouv gomh huv baengc naaic ninh mbuo hoic mbuo nyei ndopv, hoic mbuo nyei jaan, jangv jienv mingh oc, jaa jangv jienv mingh mbuo nyei, mbuo buatc oc, baengc jangv jienv mingh hoic jienv mbuo mingh, zoux bun mbuo nyei ziangh sin oc maaih baengc nzengc hnangv gomh huv baengc hnangv nor. Zuiz yaac hnangv nor, mv daaih gorngv mbuo nyei hnyouv hnangv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv orqv, mbuo nyei hnyouv waaic, zoux bun mbuo ziangh sin waaic, zoux bun mbuo ziangh dauh mienh waaic. Zuiz naaic jiez gorn mbuo buatc taux zaih daaih nziouv zanc zuiz jaax-zinh naaic bun mbuo zuqc daic. Gomh huv nyei baengc baac zaih daaih nziouv zanc hoic hoic jienv mingh zuqc daic. Zuiz naaic hnangv gomh huv baengc oc, zorc ninh mbuo buatc taux zoux bun mbuo mv cing-nzengc, maaih uix oc. Yiem wuov ginv lungh ndiev yiem Liwe Sou 13 zaang 44 mingh taux 46 oc, maaih gomh huv nyei baengc nyei mienh, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mv cing-nzengc, ninh mbuo maaih uix nyei mienh. Zuiz naaic bun mbuo zoux benx mv cing-nzengc nyei mienh oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor. Tin-Hungh cing-nzengc, ninh oix mbuo zoux cing-nzengc, mv baac mbuo maaih zuiz, mbuo mv haih zoux cing-nzengc. Cuotv liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Zuiz naaic hnangv gomh huv nyei baengc oc. Mbuo buatc taux hnangv gomh huv nyei baengc nor, zuqc, mbuo buatc zuqv jiex nyei lui, mbuo zuqc buov guangc nzengc. Yiem wuov ginv lungh ndiev naaic, gomh huv mienh zuqv nyei lui-houx naaic oix zuqc buov guangc weic zuqc meih zuqv deix lui haih jiex doic. Naaic fih hnangv nyei mbuo buatc taux zuiz naaic mbuo qiemx zuqc Yesu oc nzaaux mbuo, mietc mbuo nyei zuiz. Lungh ndiev naaic mbuo buatc lungh ndiev naaic kouv jiex wuov hnoi, kouv jiex wuov hnoi yiem naaiv lungh ndiev naaic, dongh baamh mienh zoux zuiz da'yietv jiex wuov nzunc. Naaic kouv jiex wuov hnoi yiem naaiv lungh ndiev oc. Yiem naaic daaih mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linc jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Lomaa Sou da'hmz zaang 12 yiemc mengh gorngv taux gorngv, yie cingx daaih gorngv, mbuo mouz laanh mienh maaih domh baengc. Domh baengc se zuiz nyei baengc, weic zuqc dauh doix mienh zoux zuiz liuz, laaix Aa^ndam zoux zuiz, Aa^ndam caux Haawaa zoux liuz zuiz, zuiz bieqc baamh gen daaih, ninh mbuo zoux dauh doix mienh, ninh mbuo div mbuo baamh mienh, ninh mbuo zoux zuiz, zuiz bun taux mbuo mouz laanh mienh. Mbuo mv zeiz gorngv zoux zuiz liuz benx zuiz-mienh, mbuo zoux zuiz-mienh mbuo se daaih zoux zuiz. Ih jaax mbuo buatc mengh nyei, mbuo buatc taux wuon-baengc gengh hoic lungh ndiev camv nyei. Maaih camv nyei mienh mbuo buatc buangh wuon-baengc hoic ninh mbuo maengc. Mv baac mbuo buatc wuon-baengc naaic, mv gunv gorngv yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor, ih zanc norm ziangh hoc maaih 100 lengh cin mienh maaih wuon-baengc, mv baac maaih cin lengh mienh zuqc nzuonx seix. Maengc naaic gengh jaaix gorx, yie mv zeiz gorngv yietc cing nzuonx seix naaic mv jaaix, mv zeiz. Maengc naaic mouz diuh maengc gengh jaaix haic, bun Tin-Hungh yaac bun taux mienh nyei hmuangv doic. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz se oc, wuon-baengc naaic mv zeiz dauh dauh mienh, mv zeiz laanh laanh mienh, mv zeiz zungv mienh zuqc daic nzengc. Mv baac domh baengc bun taux mbuo mouz laanh mienh zuqc buangh. Wuon-baengc naaic mbuo haih simv nyei, mv gunv gorngv mbuo mangc mv buatc wuon nyei baengc. Mv nyungc wuon-baengc naaiv mbuo mangc mv buatc oc, mv baac mbuo haih simv nyei. Hnangv Janx gorngv mbuo simv jienv mienh yiem jienv biauv, mbuo haih simv nyei. Mv baac daic oc, zuiz bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic naaic mbuo mv haih simv. Wuon-baengc naaic haih gorngv mv bun laanh laanh mienh zuqc daic, mv baac zuiz nyei baengc mouz laanh zuqc daic, simv ndutv. Simv ndutv oc. Wuon-baengc mbuo mv haih, wuon-baengc naaic mbuo haih simv nyei. Mv baac oc, domh baengc, zuiz baengc mbuo mv haih simv. Domh baengc hnangv yie gorngv nor, mv maaih laanh mienh haih simv weic zuqc haaix nyungc oc? Singx Nzung Sou 51 zaang da'hmz yiemc gorngv mengh nyei oc, Yie cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Yiem maa nyei ga'sie wuov zanc zungv maaih jienv zuiz. Naaiv Ndaawitv Hungh Diex gorngv oc. Mbuo mv haih simv ndutv domh baengc, weic mbuo benx baamh mienh, mbuo maaih domh baengc, zuiz nyei baengc, daic nyei baengc. Naaiv mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv ninh benx zuiz-mienh yiem maa, mv zeiz gorngv ninh cuotv seix daaih ninh zoux liuz se daaih benx zuiz, mv zeiz gorngv ninh zoux liuz zuiz se daaih benx zuiz-mienh, mv zeiz. Ninh benx zuiz-mienh yiem maa ga'sie oc, maaih zuiz nyei juoqc setv, maaih zuiz nyei fiem-fingx, liuz ninh se daaih zoux zuiz. Mbuo cuotv seix benx zuiz-mienh. Naaiv mbuo buatc oc, maaih jienv domh baengc, zaih dangh nziouv zanc mbuo zuqc daic. Mbuo mouz laanh mienh zaih dangh nziouv zanc maaih norm ziangh hoc mbuo zuqc daic. Mbuo nyei sin zuqc daic oc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Yesu Giduc. Ninh laengz jienv bun mbuo oc. Se gorngv mbuo sienx kaux ninh, mv gunv gorngv mbuo nyei sin zuqc daic, mbuo nyei lingh wuonh oc, mbuo yietc liuz caux ninh yiem. Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo nyei lingh wuonh aengx caux jienv ninh daaih. Daic mingh nyei sin aengx nangh daaih, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Cong mbuo mangc taux Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang mengh nyei gorngv taux naaic. Yie naaic gaax mbuo oc, gorngv mbuo nyei sin mouz laanh mienh zuqc daic, hnangv naaiv yie naaic gaax mbuo nyei lingh wuonh ni. Mbuo lingh wuonh se gorngv mbuo mouz laanh mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mouz laanh weic zuqc domh baengc mouz laanh mienh zuqc daic, ninh mbuo sin zuqc daic nyei. Hnangv nor mbuo nyei lingh wuonh oc, nzuonx tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc, se yiem mbuo hnangv haaix nor ginv Yesu, dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc. Ih zanc dongh mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc naaic, mbuo haih ginv gorngv mbuo nyei lingh wuonh oix mingh tin-dorngh fai gorngv oix mingh yiemh gen deic nyuoqc. Yiem mbuo hnangv haaix nor sienx Yesu fai mv sienx Yesu, zipv Yesu fai mv zipv Yesu, dongh mbuo maaih qiex, dongh mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc, njoux en nyei hnoi se ih hnoi. Naaiv bun qangx mbuo zaah mangc taux mbuo buatc wuon-baengc hoic mienh nyei maengc. Se gorngv ih hnoi mbuo nyei maengc benx mbuo nqa'haav laai nyei hnoi, mbuo hnangv haaix nor ziangh, mbuo hnangv haaix nor zoux, mbuo maaih lamh hnamv dorngx, maaih lamh kaux dorngx yiem Yesu Giduc nyei fai? Hnangv nor mbuo mangc muonc daaih da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux domh wuon-baengc. Domh wuon-baengc se zuiz. Domh wuon-baengc se zuiz oc. Zuiz nyei gorn maiv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, Yaagorpc Sou da'yietv zaang 13 yiemc, haaix dauh buangh zuqc nduov ninh baamz zuiz nyei sic, maiv dungx gorngv Tin-Hungh nduov yie baamz zuiz, weic zuqc hiuang orqv sic, hiuang orqv nyei sic maiv haih nduov maiv zuqc Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac maiv nduov haaix dauh baamz zuiz. Mbuo buatc cing buatc mengh nyei oc, Aa^ndam caux Haawaa zuqc mienv, zuqc mienv dorh ninh mbuo nyei sin hanc, hnyouv hanc, m'zing buatc mueic jieqv nyei daaih nduov ninh mbuo baamz zuiz. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo laaic duqv gorngv haih duqv mengh dauh. Naaiv mbuo mangc Tin Deic Douh Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc mbuo buatc mengh nyei. Daauh doix mienh mbuo zoux nyei zuiz yiem Tin Deic Douh da'faam zaang naaic. Mbuo buatc Yesu oc, zuqc mienv dorh fih hnangv nyei oc, dorh m'zing oc, dorh hnyouv hanc, dorh sin hanc, hnyouv hanc, m'zing buatc mueic jieqv jauv daaih nduov Yesu. Mbuo buatc yiem Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc mengh nyei. Matv^taai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux 12 yiemc. Mienv dorh fih hnangv nyei daaih nduov Yesu. Ih zanc mbuo mouz laanh mienh yietc zuqc mienv seix mbuo fih hnangv nyei. Zuqc seix oc, se mv zeiz zuiz. Ginv maiv muangx Ziouv nyei waac mv baac muangx mienv nyei waac nduov naaic benx zuiz. Naaiv naaic hnangv nor, Ging-Sou naaic ninh longc ziex joux waac gorngv taux zuiz nyei jauv. Ging-Sou gorngv taux mengh nyei gorngv zuiz naaic se doix-dekc Tin-Hungh. Zuiz naaic se dorngc Tin-Hungh liepc daaih nyei leiz. Zuiz naaic se zoux orqv nyei sic. Zuiz se buonv piatv Tin-Hungh liepc ziangx nyei mouz deic fai ninh nyei mbaeqc. Zuiz se piatv Tin-Hungh liepc daaih nyei mouz deic fai cih cunx ndorqc. Zuiz se mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Zuiz se cai Tin-Hungh nyei waac. Hnangv da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'feix yiemc nor, haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Mbuo buatc daauh doix mienh Tin-Hungh heuc ninh mbuo muangx waac. Yiem Tin Deic Douh da'faam zaang, yie sienx gorngv mbuo mouz laanh mienh mengh nyei. Tin Deic Douh Sou da'faam zaang mbuo buatc daauh doix mienh ninh mbuo zoux nyei zuiz bun cing mbuo buatc taux zuiz nyei eix leiz. Naaiv hnangv nor, zuiz naaic mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuiz naaic cai Tin-Hungh nyei waac, zuiz naaic mangc piex Ziouv gorngv nyei waac, zuiz naaic muangx mienv nyei waac, zuiz naaic hnangv nor. Mbuo buatc Tin-Hungh ninh mangc ninh zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv, buatc ga'naaiv gengh longx haic. Tin Deic Douh Sou da'yietv zaang 31 yiemc. Yiem wuov I^nden Huingx oc, maaih zungh ndiangx. Tin Deic Douh da'nyeic zaang da'juov yiemc. Tin-Hungh heuc ninh mbuo muangx waac, maiv dungx nyanc naaic zungh biouv oc, weic zuqc haaix nyungc zungh biouv fih ndongc nzueic nyei, mv baac mv zungh biouv naaiv heuc ninh mbuo mv dungx nyanc weic bun ninh mbuo ginv muangx waac. Wuov nzunc hnoi nor mbuo buatc taux heuc ninh mbuo mv dungx nyanc oc, liuz mienv nyei hungh, Saadaan oc, nduov m'sieqv dorn cai Ziouv nyei waac gorngv oc, gunv nyanc maah! Tin-Hungh gorngv, meih nyanc naaiv nor meih daic. Mienv gorngv, gunv nyanc maah! Mv daic. Ninh mbuo haih ginv oc, ninh mbuo haih ginv muangx Tin-Hungh nyei waac fai muangx mienv nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo buatc taux yiem Tin Deic Douh Sou da'faam zaang da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc mbuo buatc oc, Haawaa ninh zoux zuiz weic zuqc ninh ginv mv muangx Ziouv nyei waac. Liuz wuov hnoi ninh ginv muangx mienv nyei waac nduov ninh, nduov ninh cai Tin-Hungh nyei waac, nduov ninh pienx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc taux liuz ninh zoux doix-dekc Tin-Hungh heuc ninh mv dungx zoux nyei. Ninh ginv oc muangx mienv, ginv baamz zuiz. Mbuo buatc taux weic naaiv yiem da'yietv Ti^mo^tai Sou da'nyeic zaang 14 yiemc gorngv, zuqc nduov nyei mienh se maiv zeiz Aa^ndam. Zuqc nduov nyei se m'sieqv dorn, ninh ziouc baamz zuiz aqv. Mbuo buatc Haawaa zuqc mienv nduov, mv baac Aa^ndam ganh ginv baamz zuiz. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor ginv mv muangx Tin-Hungh waac nyanc m'zungh biouv. Naaiv mbuo buatc taux cing nyei Ging-Sou gorngv taux domh baengc se zuiz nyei baengc. Zuiz nyei baengc naaic bun mbuo hnangv nor. Zuiz nyei gorn naaic mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih. Zuiz nyei gorn naaic yiem baamh mienh daaih. Yaagorpc Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc gorngv, Mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc, ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz da'hnangv Aa^ndam caux Haawaa naaic, ninh mbuo nyei hnyouv hanc. Mbuo buatc taux yuoqc taux ninh mbuo mingh baamz zuiz. Hnyouv hanc haaix nyungc se beiv maaih jienv sin nor, yungz cuotv daaih benx zuiz mi'aqv. Zuiz hlo dingc ziouc bun ninh mbuo, bun wuov dauh mienh zuqc daic mi'aqv. Yie hnamv haic nyei gorx-youz aah, maiv dungx zuqc nduov. Yaagorpc gorngv nor, mv dungx bun mienh zuqc nduov. Weic zuqc hnyouv mbuo zuqc nduov hlo daaih oc, nduov m'zing hanc, nduov hnyouv hanc, laaic duqv gorngv duqv daaih mengh dauh mbuo zoux, zoux liuz zuiz zuqc daic. Zuiz bieqc baamh gen weic Aa^ndam caux Haawaa daauv doix mienh zoux zuiz. Ninh mbuo benx baamh mienh nyei buonv. Da'yietv jiex doix mienh benx buonv ninh mbuo zoux zuiz. Mbuo mouz laanh mienh maaih zuiz yiem naaic daaih. Tin-Deic Douh Sou da'3 zaang da'6 yiemc gorngv, Wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei, ninh yaac hnamv daaih se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Ninh mbuo zoux zuiz oc. Zeiz nyei, mienv nduov ninh mbuo. Zeiz nyei, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mv baac ninh mbuo zoux zuiz weic zuqc ninh mbuo ginv zoux zuiz, ginv muangx Tin-Hungh waac. Zuiz se domh baengc. Zuiz se domh baengc, weic zuqc mouz laanh mienh weic zuiz zuqc daic. Baulo ninh gorngv, Lomaa Sou da'5 zaang 12 gorngv, Laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linc jienv mingh bun maanc mienh. Zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Linc jienv mingh orqc, yietc doic bun jiex doic, yietc doic bun jiex yietc doic. Mbuo mouz laanh mienh weic zuqc dauh doic mienh zoux buonv, ninh mbuo zoux zuiz. Mbuo mouz laanh mienh maaih zuiz nyei fangx-zeiv, zuiz nyei buonv, zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei juoqc setv. Naaiv naaic cing gorngv mbuo mangc taux naaic. Ih zanc maaih deix mienh ninh mbuo zuqc daic weic wuonh baengc orqc. Mv baac weic zuiz, weic domh baengc, mouz laanh mienh zuqc daic. Weic Aa^ndam caux Haawaa zoux nyei zuiz, zuiz jaax-zinh mv daan zuqc daic, mv baac ndortv cing-nzengc nyei maengc, dongh Tin-Hungh zeix mbuo duqv nyei maengc. Zuiz bun mbuo orqc, maaih zuiz nyei fiem-fingx. Zuiz yaac yienc Tin-Hungh bun mbuo maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv. Mv baac weic mbuo zoux zuiz orqc, zoux zuiz, zuiz yienc mbuo nyei fangx zeiv, yienc mbuo nyei juoqc setv, yienc mbuo nyei fiem-fingx. Zuiz bun mbuo zuqc daic, sin zuqc daic, lingh wuonh zuqc leih go Tin-Hungh. Mbuo buatc taux naaiv mbuo mengh nyei gorngv taux zuiz jaax-zinh hnangv nor, domh baengc se zuiz. Zuiz nyei baengc orqc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv orqc haih zorc. Zuiz nyei baengc naaic kungx Tin-Hungh ganh haih zorc. Kungx Tin-Hungh hnangv orqc haih zorc zuiz nyei baengc, dongh hoic lingh wuonh nyei baengc, hoic mbuo nyei hnyouv nyei baengc, hoic mbuo nyei sin nyei baengc. Kungx sienx Yesu Giduc hnangv haih njoux mbuo leih ndutv zuiz nyei fiem-fingx caux zuiz nyei qaqv. Kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux mbuo, haih zorc mbuo nyei baengc, domh zuiz nyei baengc. Mbuo ih zanc naaiv hoc wuonh baengc yiem naaiv lungh ndiev orqc, mv gaengh maaih ndie zorc. Mv baac domh baengc, zuiz nyei baengc, maaih ndie zorc nyei, Yesu nyei nziaamv. Gorngv taux zorc baengc joux waac, yie porv mengh joux waac nyei eix leiz, joux waac nyei eix leiz gengh jienv haic yiem naaiv Ging-Sou. Mienh nyei waac gorngv zorc baengc nor, mv joux waac naaiv camv nyungc fangx, camv nyungc eix leiz nyei. Zorc baengc yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih eix leiz gorngv duqv buangv, duqv ndipc. Hnangv maaih eix leiz gorngv kuotv tong mingh fai ga'naaiv tong mingh orqc, kuotv tong nor ndipc mingh. Mbuo duqv wangc siangx orqc. Gorngv Seix Zaangc Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Gorngv Seix Zaangc Sou da'3 zaang da'3 yiemc gorngv, maaih ziangh hoc daic, maaih ziangh hoc zorc longx. Zorc longx naaic maaih eix leiz gorngv duqv wangc siangx, fai daux gaux tov zorc longx baengc bun sin nzuonx loz orqc. Zorc longx zinh ndaangc longx nyei hnangv nor, ih zanc mbuo butv baengc daaih tov Tin-Hungh zorc mbuo longx. Eix leiz naaic hnangv nor, Saauv Mienh Sou 12 zaang 13 yiemc, Mose ziouc tov Ziouv, O Tin-Hungh aah, tov zorc ninh oc. Zorc haaix dauh? Zorc ninh nyei dorc, Miriam, zorc ninh orqc. Yiem Singx Nzung Sou da'6 zaang da'2 yiemc, Ndaawitv Hungh gorngv orqc, O Ziouv aah, tov zorc yie, weic zuqc yie maiv maaih yietc deix, maiv maaih yietc deix qaqv aqv. Mbuo buatc taux yietc aav qaqv maiv maaih, weic zuqc ninh baamz zuiz daaih liuz ninh haiz hnyouv mau, haiz sin mau, ninh gorngv tov Ziouv zorc, zorc duqv zorc longx, duqv buangv, duqv ndipc, duqv wangc siangx. Zorc baengc se bun cing gorngv Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei hatc maaz, Tin-Hungh dongh zorc baengc wuov dauh Ziouv. Naaiv fangx naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux Ging-Sou. Mv daan gorngv zorc mbuo nyei baengc mv baac zorc lingh wuonh nyei baengc, zorc lingh wuonh wangc siangx, zorc dongh zuiz bun huv, bun haih longx nzuonx daaih. Jiex gorngv weic zuiz orqc, weic zuiz mbuo ndortv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyei, ninh nyei fangx zeiv yienc, fiem-fingx yienc, juoqc setv yienc yiem mbuo nyei maengc orqc, weic mbuo baamz zuiz. Weic naaiv orqc, naaic qiemx zuqc zorc, zuiz naaic qiemx zuqc zorc orqc. Liuz Singx Nzung Sou 41 zaang da'feix gorngv, O Ziouv aac, tov korv-lienh yie, tov zorc yie longx, weic zuqc yie baamz zuiz dorngc meih. Mbuo zoux zuiz, mbuo nyei lingh wuonh mv wangc siangx. Mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh zorc mbuo, zorc mbuo nyei zuiz orqc, zuiz nyei baengc kungx Tin-Hungh ganh haih zorc. Yiem Ye^le^mi Sou 30 zaang 17 yiemc Ziouv gorngv, Yie oix zorc meih longx, bun meih hnangv loz wuov nor. Yie yaac oix zorc meih zuqc mun nyei dorngx longx, weic zuqc mienh gorngv meih se zuqc cuotv nyei mienh. Domh baengc, zuiz nyei baengc, kungx Tin-Hungh ganh haih zorc. Mbuo sin nyei baengc, mbuo nyei hnyouv nyei baengc, mbuo nyei lingh wuonh nyei baengc, kungx Tin-Hungh ganh haih zorc. Tin-Hungh zorc baengc longx se duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv camv gorx mengh nyei, se gorngv mbuo duqv baengc zorc longx, maaih eix leiz gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ye^le^mi Sou da'faam zaang 22 yiemc gorngv, Meih mbuo ngaengc doz nyei naamh nyouz aah! Nzuonx daaih maah! Yie oix zorc meih mbuo ngaengc doz nyei jauv longx daaih. Yiem Siang-Ngaengc Waac buangv nzengc orqc, duqv zorc baengc longx nyei mienh se gorngv taux lingh wuonh nyei baengc, gorngv taux hnyouv nyei baengc, gorngv taux sin nyei baengc buo nyungc. Yiem naaiv Siang-Ngaengc Waac naaiv, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc orqc, ninh mv daan gorngv zorc sin nyei baengc, zorc hnyouv nyei baengc, zorc lingh wuonh nyei baengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buangv nzengc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Liuz Yesu zorc mienh nyei sin, mienh nyei hnyouv, mienh lingh wuonh nyei baengc. Liuz mbuo buatc taux mengh nyei nyungc zeiv orqc, 10 laanh gomh huv baengc orqc, ninh mbuo tov Yesu zorc ninh mbuo. Yesu gorngv heuc ninh mbuo mingh orqc, ninh mbuo mingh jienv nyei ziangh hoc orqc, bun domh sai mienh mangc, mingh jienv ziangh hoc yietc zungv 10 dauh buatc baengc longx mi'aqv. Mv baac maaih yietc dauh daaux nqaang nzuonx daaih, mbaapv njiec Yesu nza'hmien daaih buoqc zaangc Yesu. Mbuo buatc orqc, dongh dauh yietc zungv 10 dauh duqv sin zorc longx, duqv hnyouv zorc longx, mv baac maaih nduqc dauh duqv lingh wuonh zorc longx, dongh sienx Yesu Giduc, dongh nzuonx daaih zaangc Yesu wuov dauh. Mbuo buatc taux naaiv yaac hiaangx yaac mbuo maaih dauh sieqv dorn orqc, ninh maaih nziaamv cuotv 12 hnyangx orqc. Wuov dauh m'sieqv dorn orqc, mbuo buatc taux ninh mv daan gorngv duqv ninh sin zorc longx, duqv ninh hnyouv zorc longx, duqv ninh lingh wuonh zorc longx, weic zuqc ninh sienx kaux Yesu Giduc. Yesu gorngv nyei waac mengh nyei orqc, weic meih sienx kaux yie, meih duqv longx. Mv daan hnangv, mbuo buatc orqc, m'zing maengh nyei mienh yaac fih hnangv orqc. Yesu gorngv mingh ndiev mbaengx wuom-domh nzaaux. Ninh yangh jienv jauv mingh orqc, mbuo buatc taux ninh sienx Yesu gorngv nyei waac, nzaaux liuz ziouc longx mi'aqv. Mbuo buatc nyei mv daan hnangv, zaux mbai mienh orqc, mbuo buatc taux Yesu gorngv, Meih oix haih yangh jauv nyei, meih oix longx nyei. Maaih haaix dauh mv oix longx orqc? Oix longx nyei jiez sin daaih. Ninh mbuo zuqc maaih sienx fim, ninh mbuo sienx Yesu, mv daan gorngv duqv hnyouv zorc longx, duqv sin zorc longx, duqv lingh wuonh zorc longx. Mbuo buatc taux orqc, naaiv gengh nyungc zeiv camv gormx fongc yiem naaiv Ging-Sou orqc. Mbuo oix bieqc hnyouv taux domh baengc, zuiz nyei baengc. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv taux domh baengc, zuiz nyei baengc. Liuz mbuo daaih bieqc hnyouv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zorc baengc. Mbuo duqv hoqc taux gorngv domh baengc se zuiz, zuiz nyei gorn nyei haaix ndau daaih. Liuz mbuo hoqc ih zanc mbuo mangc taux gorngv weic zuqc mouz laanh mienh orqc, mbuo baamz zuiz, zuiz nyei baengc naaiv zuqc taux mbuo. Nduqc nyungc dongh mbuo haih zorc zuiz nyei baengc gorngv taux gorngv naaic se Yesu nyei nziaamv. Sienx kaux Yesu, zuiz bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv, zuiz bun mbuo leih go Tin-Hungh, zuiz bun mbuo zuiz-mienh caux cing-nzengc Tin-Hungh mv haih maaih jiu tong. Mbuo qiemx zuqc Yesu Giduc, mbuo zuqc siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih cingx haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, cingx haih caux Tin-Hungh maaih jiu tong, cingx daaih haih maaih baengh orn. Baulo ninh gorngv jienv mengh yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc ninh gorngv, mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv zoih hlo nyei en, peix fuc nyei en, mbuoqc horngh nyei en. Tin-Hungh hlo haic nyei en mbuo mv zic duqv duqv. Mv baac Tin-Hungh bun ninh Dorn Yesu Giduc buangv nzengc doz, ninh se haih daaih njoux mbuo. Buangv nzengc baamh mienh, ninh se haih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo. Da'faam hnoi ninh nangh daaih, ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu, mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Yiem dauh doix mienh zoux zuiz, mbuo mangc buatc nyei nziaamv, gorngv taux nziaamv naaic, dauh doix mienh zoux zuiz. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo zoux liuz zuiz lorz ndiangx-normh daaih dangv jienv ninh mbuo duqv mi'aqv orqc, caux Tin-Hungh haih dangv jienv duqv mi'aqv, mv zeiz. Tin-Hungh oix zuqc longc saeng-kuv orqc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh oix bun saeng-kuv ndopv ninh mbuo zuqv, mv zeiz. Naaic fangx naaic bun mbuo saeng-kuv nyei nziaamv oix zuqc liouc cuotv. Yiem loz-ngaengc waac naaic saeng-kuv nyei nziaamv naaic gomv jienv zuiz hnangv, mv baac mv haih mietc zuiz. Mv baac Yesu nyei nziaamv oc, Yesu ba'gi yungh nyei Dorn, ninh daic nzunc dorngx yietc liuz, ninh mietc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv yiem Hipv^lu Sou 9 zaang ninh gorngv nyei eix leiz naaic se, mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo corc baamz jienv zuiz mingh, mv zeiz. Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang ninh gorngv sienx Yesu mienh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc longc saeng-kuv ziec hnangv zinh ndaangc nor ziec. Zinh ndaangc nor mbuo zuqc longc saeng-kuv ziec, mv baac Yesu zoux ba'gi yungh dorn, ninh ziec yietc nzunc dorngx yietc liuz. Mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo mv zuqc longc saeng-kuv ziec. Eix leiz naaic hnangv nor. Baulo ninh gorngv jienv mengh nyei bun mbuo oc, ninh zuoqc nzuonx daaih. Mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih guangc mbuo nyei zuiz. A'jang yie gorngv mbuo maaih zuiz nyei baengc, domh baengc se zuiz nyei baengc. Se gorngv mbuo maaih domh baengc, kungx Yesu ganh hnangv, ninh nyei nziaamv haih nzaaux mbuo, haih zuoqc mbuo nzuonx daaih. Zuoqc joux waac naaic gengh jienv gorngv fungc aqv. Yiem naaiv Ging-Sou, zuoqc naaic maaih eix leiz gorngv taux gorngv maaiz nzuonx daaih. Maaih eix leiz gorngv weic daauv doix mienh ninh mbuo zoux zuiz oc, ninh mbuo maaic, ninh mbuo ndortv oc, ninh mbuo ndortv ninh mbuo zoux zuiz mi'aqv. Mv baac Yesu aengx maaiz nzuonx daaih, aengx dorh mbuo nzuonx daaih hnangv loz nor, zinh ndaangc nor oc. Bun mbuo mangc taux hnangv nor, zuoqc maaih eix leiz gorngv maaiz nzuonx daaih. Yesu longc ninh nziaamv maaiz fai zuoqc mbuo yiem zuiz nyei baengc, zuiz nyei buoz-ndiev, zuiz nyei nouh. Ging-Sou mengh nyei gorngv, maiv maaih nziaamv liouc cuotv nor, Tin-Hungh yaac maiv haih guangc mienh nyei zuiz. Hipv^lu Sou 9 zaang 22 yiemc. Naaiv se zorc domh baengc nyei ndie fai gorngv zorc zuiz nyei ndie se Yesu Giduc nyei nziaamv. Naaiv naaic mbuo buatc taux maaih hatc maaz, mbuo baaux nzung gorngv maaih hatc maaz yiem Yesu nyei nziaamv. Duqv baengc longx nyei mienh, duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc zuiz nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu, mbuo sienx liuz mbuo ei jienv Yesu nyei waac ziangh, ei jienv Yesu nyei waac zoux, mbuo ziangh nyei doix-diuc mbuo sienx nyei, bun cing gorngv mv zeiz gorngv mbuo gorngv deix waac naaic bun mbuo sienx, mv baac mbuo gorngv deix waac naaic nyiemc zuiz, mv baac mbuo ziangh nyei maengc bun cing gorngv mbuo sienx. Mbuo zoux nyei sic mbiuv gorngv mbuo sienx nyei. Mbuo zoux nyei, mbuo ziangh nyei bun cing gorngv meih mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh njoux mbuo cuotv zuiz, guangc mbuo nyei zuiz, zorc mbuo nyei domh baengc longx. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Ko^lo^si Sou 1 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, Tin-Hungh njoux mbuo leih ndutv hiuang orqv nyei qaqv, suiv bieqc mingh ninh nyei Dorn nyei domh hnamv nyei guoqv. Ninh nyei Dorn zuoqc mbuo nzuonx daaih se ninh guangc mbuo nyei zuiz. Duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Daauv doix mienh zoux zuiz, mouz laanh mienh maaih zuiz, maaih zuiz nyei baengc. Mv baac zorngv mbuo sienx kaux Yesu, mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv mbuo buatc taux gengh jienv gorngv mv fungc aqv. Naaiv naaic mbuo buatc cing nyei Tin-Hungh guangc zuiz nyei Ziouv. Tin-Hungh naaic guangc zuiz Ziouv weic singx Dorn, Yesu Giduc, zoux nyei gong. Weic mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, mbuo bangc Yesu zoux nyei gong, mbuo zipv Yesu zoux nyei gong, Yesu ninh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, ninh zorc mbuo nyei domh baengc, bun mbuo haih longx daaih. Mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Yesu, Tin-Hungh singx Dorn, maaih qaqv maaih hatc maaz guangc zuiz. Ninh mv daan hnangv, ninh maaih qaqv maaih hatc maaz zorc mbuo nyei domh baengc, bun mbuo buatc cing jiex, maiv nyungc buatc cing jiex yiem Matv^taai Sou 9 zaang 2 yiemc taux 6 yiemc. Mbuo buatc oc, mv dauh baeng-mbai mienh, ninh nyei doic mbuo gaeng jienv ninh daaih, mienh camv gorn ninh mbuo mv maaih qangx mingh fatv Yesu, caeqv biauv guaaic nqoi daaih bungx ninh njiec. Yesu gorngv mbuox ninh, jiez sin daaih mingh aqv. Mv baac ndaangc naaic ninh gorngv, yie guangc meih zuiz. Yesu oc, maaih hatc maaz guangc meih nyei zuiz, maaih hatc maaz zorc meih nyei baengc. Oix duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh oix zuqc hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz, oix zuqc zieqv duqv ninh mbuo benx baengc mienh, oix zuqc zieqv duqv ninh mbuo zoux zuiz-mienh. Ninh hnyouv mun taux ninh mbuo zuiz, hnyouv mun taux ninh mbuo nyei baengc, zieqv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei dorngc Tin-Hungh, nyiemc ninh mbuo ganh zoux dorngc nyei bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc nqoi ninh mbuo nyei zuiz. Hnangv 2 Ko^lin^to Sou 7 zaang 10 yiemc nor, weic zuqc mienh ei Tin-Hungh nyei eix nzauh wuov deix, naaiv nyungc nzauh haih bun ninh mbuo goiv hnyouv ziouc duqv njoux. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo butv baengc mbuo mv qiemx zuqc ndie-sai. Yesu gorngv, kungx butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai. Meih mbuo mouz laanh mienh butv zuiz nyei baengc, domh baengc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic, mbuo mv qiemx zuqc ndie-sai. Yesu Giduc zoux ndie-sai nyei ndie-sai, zorc zuiz nyei baengc. Baamh mienh duqv Tin-Hungh zorc longx ninh mbuo nyei domh baengc, zuiz nyei baengc, weic ninh mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en mv zeiz gorngv weic mbuo zoux nyei, weic mbuo kaux Yesu Giduc zoux nyei gong. Mbuo sienx kaux Yesu Giduc ziouc duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, zorc mbuo longx daaih, zorc mbuo nyei domh baengc. Weic Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Singx Dorn zoux nyei gong, duqv Zaangc Diex guangc mbuo nyei zuiz, duqv mbuo caux Zaangc Diex haih horpc hnyouv. Weic Yesu doz benx dauh baamh mienh, hnangv yie gorngv nor, buangv nzengc doz. Ninh cingx daaih dunh yunh nyei haih njoux mbuo. Ninh buangv nzengc baamh mienh, ninh cingx daaih haih daic. Buangv nzengc doz, buangv nzengc baamh mienh, div mbuo nyei zuiz. Sienx kaux Yesu fai zipv Yesu nyei cing-nzengc maengc. Mbuo sienx Yesu naaic, Ging-Sou nyei waac gorngv mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zipv ninh nyei nziaamv daaih nzaaux mbuo nyei zuiz, zipv ninh nyei cing-nzengc maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Liuz Zaangc Diex mangc mbuo oc, mv gunv gorngv mbuo zuiz-mienh, Zaangc Diex mangc mbuo, buatc ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu Giduc, Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc, 13 yiemc, se gorngv mbuo nyiemc yaac guangc mbuo zoux nyei zuiz, duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc. Mbuo nyiemc yaac guangc mbuo zoux nyei zuiz, duqv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Kungx Tin-Hungh hnangv haih zorc domh baengc, zuiz nyei baengc. Weic dauh doix mienh, Aa^ndam caux Haawaa, ginv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux zuiz. Mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, cingx zoux zuiz dorngc Ziouv. Zuiz nyei jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Mbuo mouz laanh mienh maaih domh baengc, zuiz nyei baengc. Naaiv nyungc baengc se benx lingh wuonh nyei baengc, benx sin nyei baengc, benx hnyouv nyei baengc. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, O Ziouv aac, O Ziouv aac, tov korv-lienh yie. Tov zorc yie longx, zorc nyei domh baengc longx, zorc nyei sin, zorc nyei hnyouv, zorc nyei lingh wuonh longx. Mbuo, Tin-Hungh nduqc dauh dongh haih zorc mbuo nyei domh baengc. Oix duqv zuiz nyei baengc longx, oix zuqc kaux Yesu Giduc. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh zungv dingc jienv zuiz aqv. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Meih mbuo sienx kaux Yesu nyei fai? Yie mv zeiz gorngv sienx taux Yesu. Maaih mienh camv nyei sienx taux Yesu nyei, mv baac ninh mv sienx kaux Yesu. Sienx kaux Yesu, Baulo ninh gorngv hnangv Yo^han Sou da'3 zaang 18 yiemc. Yo^han gorngv hnangv Baulo ninh gorngv, Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz. E^fe^so Sou da'4 zaang 32 yiemc. Weic zuqc meih mbuo weic Giduc duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'2 zaang 12 yiemc. Kungx Yesu, kungx sienx Yesu hnangv bun mbuo haih duqv zuiz nyei baengc zorc longx. Kungx Yesu hnangv haih nzuonx, haih nzaaux mbuo nyei zuiz benx cing-nzengc daaih, haih fioux mbuo nyei maengc benx cing-nzengc nyei maengc. Kungx Tin-Hungh hnangv haih guangc mbuo nyei zuiz. Kungx Tin-Hungh hnangv haih, Tin-Hungh nyei hnamv haih guangc mbuo nyei zuiz. Kungx Tin-Hungh korv-lienh mbuo haih guangc mbuo nyei zuiz. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih zorc mbuo nyei domh baengc, guangc mbuo nyei zuiz, zorc mbuo nyei zuiz nyei baengc. Ye^le^mi Sou da'3 zaang 22 gorngv, Meih mbuo ngaengc doz nyei naamh nyouz aah! Nzuonx daaih maah! Yie oix zorc meih mbuo nyei ngaengc nyei doz nyei jauv longx daaih. Mbuo maaih camv nyei orqc, mbuo ngaengc Ziouv nyei waac. Mbuo maaih deix mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo ngaengc Ziouv nyei waac. Yie hnamv jienv gorngv orqc, mbuo buatc mv deix wuon-baengc cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev, bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc. Gauh jienv jiex orqc, bun mbuo hnamv taux domh baengc, mv zeiz hnamv taux wuon-baengc. Hnamv taux domh baengc bun mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Mouz laanh mienh maaih nzunc zuqc daic liuz mbuo buangh Tin-Hungh. Dongh mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dongh yiem mbuo sienx Yesu daaih liuz, taux mbuo nzuonx seix, mbuo hnangv nor ziangh weic Yesu. Mbuo hnangv nor zoux haaix nyungc weic Yesu. Mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ziangh hoc, mv gaengh sienx Tin-Hungh wuov deix, dongh mbuo haiz kuv fienx nyei, haiz mienh zunh taux Yesu Giduc nyei, gorngv Yesu doz benx dauh baamh mienh daaih njoux mbuo zuiz-mienh, haiz taux Yesu zoux nyei gong, mbuo hnangv nor, mbuo hnangv nor dau, mbuo ngaengc fai mbuo hnyouv mau nyei zipv. Naaiv yiem mbuo maaih qiex maaih qangx mbuo zoux nyei, bun mbuo haih mingh nyei dorngx. Gengh jienv gorngv bun mbuo mv fungc aqv. Naaiv mangc taux naaiv orqc, yiem Siang-Ngaengc Waac, duqv zorc baengc longx nyei mienh, duqv lingh wuonh zorc longx, duqv sin zorc longx, duqv hnyouv zorc longx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mv gunv gorngv zinh ndaangc ndongc haaix lauh mbuo sienx daaih, fai kov sienx daaih mv gengh lauh, se gorngv mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv Tin-Hungh zorc mbuo nyei lingh wuonh, zorc mbuo nyei sin, zorc mbuo nyei hnyouv nyei baengc. Domh baengc, dongh zinh ndaangc daauh doix mienh zoux nyei, mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc baengc, zuiz nyei baengc, duqv Yesu nzaaux nzengc, duqv Yesu guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Zuiz nyei, mbuo zuiz-mienh mbuo zuqc zieqv duqv mbuo qiemx zuqc Njoux Ziouv. Meih mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo maaih baengc nyei mienh, mbuo mv qiemx zuqc ndie-sai. Hnangv Yesu gorngv nor, kungx butv baengc mienh qiemx zuqc ndie-sai. Mbuo mv hiuv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo mv qiemx zuqc Njoux Ziouv. Se gorngv mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nzuonx daaih lorz Njoux Ziouv, kungx Yesu ganh hnangv haih njoux meih mbuo, njoux mbuo yiem mbuo nyei zuiz. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang 13 yiemc. Zuiz-mienh haih zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ziouc duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz. Mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en. E^fe^so Sou da'1 zaang da'7 yiemc. Weic yietc dauh mienh zoux zuiz, yietc zungv benx zuiz-mienh. Weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, yietc zungv benx zuiz-mienh, weic zuqc ninh mbuo benx daauv doix mienh, ninh mbuo benx buonv. Ging-Sou gorngv mv baac weic Yesu zoux horpc, baamh mienh weic sienx kaux Yesu ziouc duqv caux Zaangc Diex horpc hnyouv. Weic Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, maaih domh zuiz nyei baengc. Weic zuqc Yesu zoux horpc, ninh daic weic mbuo nyei zuiz, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo, ninh nziaamv benx ndie zorc mbuo zuiz nyei baengc, domh baengc, daic nyei baengc. Zuiz nyei jaax-zinh za'gengh hniev haic. Zuiz se domh baengc bun taux mbuo mouz laanh mienh, mouz laanh mienh zuqc daic weic domh baengc. Weic daauh doix mienh zoux zuiz, zuiz nyei fiem-fingx, zuiz nyei qaqv njiec taux mbuo laanh laanh mienh. Weic Yesu Giduc zoux horpc, ninh bun mbuo nyei cing-nzengc nyei maengc se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou yie doqc bun mbuo muangx. Lomaa Sou da'5 zaang 12 yiemc. Laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linc jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Zuiz nyei baengc se hnangv nor. Mv baac mbuo mangc 16 yiemc oc, Lomaa Sou da'5 zaang 16 yiemc gorngv, laaix yietc laanh mienh baamz zuiz, mienh camv zuqc daic, mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh nyei baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex. Tin-Hungh nyei en gauh hlo jiex, dongh ninh longc ninh nyei yietc laanh mienh Yesu Giduc nyei en bun mienh camv duqv nyei zingh nyeic. Yesu nyei nziaamv, Yesu oc, zorc domh baengc nyei ndie bun taux mbuo. Mbuo laanh laanh mienh haih ginv. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz, zipv Tin-Hungh fioux mbuo benx cing-nzengc daaih, wuon-baengc haih hoic mbuo. Maaih deix haih ndortv ninh mbuo nyei maengc. Maaih deix haih simv duqv. Maaih deix wuon-baengc hoic liuz ninh mbuo haih longx. Mv baac mv zeiz yietc laanh mienh, maiv maaih yietc laanh mienh zuqc domh baengc liuz haih simv duqv ndutv. Yiem Ging-Sou maaih i dauh mienh mv zuqc daic, Tin-Hungh dorh ninh mbuo mingh tin-dorngh. Cuotv liuz naaic mouz laanh mienh zuqc daic. Mouz laanh mienh zuqc daic orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Zuiz nyei jaax-zinh bun mbuo zuqc daic. Zuiz nyei domh baengc bun mbuo zuqc daic. Mbuo buatc mbuo nyei muoz-doic, buatc mbuo nyei cien-ceqv doic, buatc mbuo nyei hmuangv doic, buatc laangz zong mienh zuqc nzuonx seix, bun cing mbuo sienx Tin-Hungh mienh hiuv duqv gorngv orqc, domh baengc, zuiz nyei baengc, daauv doix mienh zoux nyei baengc, bun mbuo hiuv duqv cing gorngv Ging-Sou nyei waac zien, Tin-Hungh waac zien, weic zuiz mouz laanh mienh zuqc daic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mengh nyei bun mbuo mangc taux domh baengc, zuiz nyei baengc, mouz laanh mienh zuqc daic. Ging-Sou ninh gorngv dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv. Hipv^lu Sou da'9 zaang 27 yiemc. Oix zuqc gamh nziex taux domh baengc, maiv zeiz gamh nziex taux wuon-baengc. Mbuo sienx Yesu nyei mienh orqc, mbuo zuqc gamh nziex taux domh baengc. Maaih norm ziangh hoc orqc, wuon-baengc naaiv, hnangv yie gorngv nor, maaih deix zungv gaengh taux mbuo nyei laangz, maaih deix zungv gamh nziex gormx fungc aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc maaih sienx fim. Oix zuqc sienx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh haih goux jienv mbuo nyei. Yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh. Mbuo zuqc longc cong-mengh faix fim, yaac zuqc simv jienv. Mbuo mangc mv buatc nyei baengc, mv baac mbuo haih simv nyungc baengc nyei. Baengc mv haih simv mbuo, mv baac mbuo haih simv jienv baengc. Liuz mv gunv gorngv mbuo mangc mv buatc baengc orqc, mv baac mbuo ei jienv Janx njaaux taux mbuo, maaih ziex nyungc mbuo haih zoux simv jienv baengc nyei. Mv baac yietc nyungc baengc, mv gunv meih simv ndongc haaix baac, mv gunv meih mingh bingx ndongc haaix baac, meih simv mv ndutv. Domh baengc, zuiz nyei baengc, zaih dangh nziouv zanc mbuo mouz laanh mienh zuqc daic. Zuqc daic liuz orqc, mbuo zuqc siemv. Sienx Tin-Hungh mienh orqc, qiex dangx wuov zanc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh hnangv butv-zoih mienh caux Laa^saa^latv nor, qiex dangx wuov zanc, mbuo nyei lingh wuonh duqv mingh orn-lorqc nyei huingx, fai lingh wuonh mingh yiem yiemh gen, yiem meih maaih qiex ziangh hoc meih sienx Yesu fai mv sienx. Mbuo buatc taux hnangv yiem ziepc nzaangc jaax deix i dauh janx-zaqc, ninh mbuo aav lamh daic haic aqv. Maaih dauh ginv sienx Yesu. Yesu gorngv laengz jienv mbuox ninh gorngv, meih duqv caux yie mingh wuov orn-lorqc nyei huingx, mingh tin-dorngh. Mv sienx wuov dauh oc, ndortv deic nyuoqc. Qiex dangx nor, ziangh hoc ziangx mi'aqv. Qiex dangx naaic en ziangx bun meih mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, yie gorngv mbuox mienh muoz dongh mbuo haiz nyei mienh, mbuo zuqc mbungh jienv wuon-baengc nyei, oix zuqc faix fim wuon-baengc nyei, mv baac mv duqv gamh nziex wuon-baengc. Oix zuqc bungx hnyouv Ziouv, bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo zuqc gamh nziex jiex domh baengc dongh mbuo mouz laanh mienh maaih nyei. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, se gorngv yie maaih domh baengc nyei, ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi yie ziangh nyei, yie duqv buangh Ziouv fai? Yie duqv buangh Ziouv nyei fai? Naaiv jienv gorngv mbuo, mbuo oc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv dingc, mbuo zuqc hiuv duqv dingc. Kungx sienx Yesu Giduc bun mbuo hiuv duqv dingc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih Singx Lingh yiem hnyouv zoux zorng-zengx njiec dingc bun mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo kauv mbuo ganh nyei hnyouv mbuo hiuv duqv nyei. Baulo ninh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh nor mv daan gorngv mbuo hiuv duqv hnangv, mbuo yaac ziangh maaih mbiuv, ziangh maaih nyungc zeiv, ziangh maaih zorng-zengx gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic naaiv oc, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo mouz laanh mienh maaih domh baengc. Domh baengc nyei ndie naaic se Yesu Giduc nyei nziaamv. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax 2000 hnyangx jiex daaih, ninh nziaamv liouc cuotv daaih. Mbuo haih zipv, mbuo haih sienx kaux Yesu Giduc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, bun mbuo nyei domh baengc haih duqv zorc longx. Liuz mbuo qiex dangx nyei ziangh hoc mbuo haih duqv caux Yesu yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Fai Yesu daaih da'nyeic nzunc, dongh mbuo mv gaengh daic ziangh hoc mbuo haih duqv goiv yienc daaih gapv ninh yiem wuov ndaamv-lungh. Weic naaiv oc, yie tov mienh muoz, dongh mbuo haiz nyei mienh, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv ih hnoi. Weic zuqc ih hnoi se benx njoux en nyei hnoi. Aamen. Mbuo maaih qiex, mbuo maaih qangx naaic benx njoux en nyei hnoi, mv duqv zuov taux njang hnoi, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv taux njang hnoi nyei sic. Maaih deix mienh zuqc wuon-baengc daaih nor, ngaix jienv ninh mbuo, ngaix jienv ninh mbuo camv hnoi nyei mv baac mv gaengh nzuonx seix. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo buangh zuqc heiv sic liemh zeih buangh hnangv qiex dangx mi'aqv, mv maaih qangx goiv hnyouv. Meih maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Yie tov meih mbuo, yie kuinx meih mbuo, yie nunz meih mbuo, ih hnoi se benx njoux en nyei hnoi, goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Yesu, liuz bun mbuo maaih orn-lorqc, maaih baengh orn, weic zuqc mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic mbuo sienx kaux Yesu Giduc. Mbuo nyei domh baengc, dongh mbuo butv nyei domh baengc, yiem Aa^ndam caux Haawaa nyei baengc, dongh doix-doix mienh maaih nyei baengc, laanh laanh mienh maaih nyei baengc, zuiz nyei baengc, daic nyei baengc, bun mbuo haih duqv zorc longx weic Yesu Giduc nyei nziaamv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax. Weic Yesu Giduc zoux nyei gong, weic ninh liouc nyei nziaamv. Zaangc Diex, weic yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc, sienx kaux ninh zoux nyei gong, yie mbuo zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Zaangc Diex, meih mangc yie mbuo, mv gunv gorngv yie mbuo zoux zuiz-mienh mv baac meih mangc yie mbuo buatc meih Dorn Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc, cing-nzengc nyei nziaamv nzaaux yie mbuo daaih. Meih mangc yie mbuo buatc meih Dorn nyei nziaamv. Laengz zingh meih nyei en-zingh. Yie mbuo duqv njoux weic meih nyei en, mbuoqc horngh peix fuc nyei en. Yie mbuo mv zuqc dingc zuiz weic meih korv-lienh yie mbuo. Yie mbuo zungv horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, horpc zuqc dingc zuiz, mv baac meih korv-lienh yie mbuo mv zuqc dingc zuiz. Laengz zingh meih nyei en bun yie mbuo duqv njoux. Zaangc Diex, maaih ziex dauh mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev, maaih camv nyei ninh mbuo cau fiem taux wuon-baengc. Mv baac tov Ziouv bun ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo nyei domh baengc dongh ninh mbuo maaih nyei. Mouz laanh mienh maaih norm ziangh hoc zuqc daic. Ninh mbuo daic liuz ninh mbuo mingh haaix? Tin-dorngh fai deic nyuoqc? Zaangc Diex, tov meih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh, ken ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih, dongh sienx liuz Ziouv nyei mienh, bungx hnyouv Ziouv, mangc dingc Yesu Giduc, mv dungx mangc sic. Mangc taux yiem naaiv zien-zien sienx Ziouv nyei mienh naaic, yie mbuo gengh buangh zuqc baengc, gengh zuqc nzuonx seix, duqv caux Ziouv yiem gengh longx haic, maiv maaih haaix nyungc beiv taux. Yiem wuov tin-dorngh, yie mbuo gengh zien-zien duqv baengc zorc longx nzengc, dongh yie mbuo zuqc daic norm ziangh hoc. Sienx Yesu mienh ninh mbuo qiex dangx norm ziangh hoc ninh mbuo duqv ninh mbuo nyei baengc zorc longx nzengc. Laengz zingh Yesu Giduc nyei nziaamv laengz jienv nzaaux yie mbuo, fioux yie mbuo, zorc yie mbuo nyei baengc, zorc yie mbuo nyei zuiz nyei baengc, mv baac dongh yie mbuo qiex dangx, dongh yie mbuo daic norm ziangh hoc, yie mbuo gengh duqv bungx nqoi. Bungx nqoi yiem zuiz nyei qaqv, zuiz nyei buoz-ndiev. Laengz zingh Yesu Giduc, laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yaac laengz jeiv daux gaux, mv daan gorngv weic yie mbuo mienh nyei jiu-baang yiem naaiv, weic Janx nyei jiu-baang yiem naaiv, yiem naaiv buonv-deic jiu-baang, mv baac daux gaux weic yie mbuo nyei deic-bung, weic yie mbuo nyei lungh ndiev. Tov Ziouv bun mouz laanh sienx Yesu nyei mienh jiez gorn zaah taux ninh mbuo ganh nyei maengc, jiez gorn dorh ninh mbuo maengc daaih corngh mangc, dorh Ziouv nyei waac daaih mangc gaax ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo caux Ziouv hnangv haaix nor jiu tong. Liuz wuov nzunc hnoi bun ninh mbuo zaah taux ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo maengc liuz, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Ziouv, bun ninh mbuo haih zoux dang, zoux njang, zoux nzauv bun taux dongh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc mv maaih Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx bun yie mbuo zoux dang zoux nzauv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh mienh maaih lamh kaux dorngx, maaih wuonv nyei dorngx nyei. Bun yie mbuo maaih qangx, Zaangc Diex, mbuox Ziouv nyei kuv fienx ninh mbuo, mbuox ninh mbuo gorngv orqc, ninh mbuo maaih domh baengc. Yesu zoux zorc baengc nyei ndie, zorc zuiz nyei baengc, daic nyei baengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh mangc mv duqv taux wuov hnoi dongh yie mbuo caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh, mv zuqc mun, mv zuqc maaih kouv naanc, mv zuqc ngorc, mv zuqc maaih ging-borqc. Zaangc Diex, mangc mv duqv taux norm hnoi gengh orn-lorqc nyei hnoi. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv hnangv Yo^han daux gaux nor, tov Ziouv daaih siepv deix maah! Weic zuqc lungh ndiev gengh maaih orqv nyei sic. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en ndaauv, Ziouv nyei hnyouv ndaauv, Ziouv ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei. Mv zeiz gorngv Ziouv ngaih, mv baac weic zuqc Ziouv nyei en bun taux dongh mv gaengh sienx nyei mienh, oix ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Ziouv. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo maaih qiex maaih qangx dongh sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo longc ziangh hoc gorngv kuv fienx weic bun ninh mbuo haih hiuv duqv kuv fienx, bun ninh mbuo haih nzuonx daaih lorz. Ninh mbuo hnangv nor haih heuc Ziouv, Zaangc Diex. Haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox wuov dauh duqv njoux. Ninh mbuo hnangv nor haih heuc dongh ninh mbuo mv hiuv nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv nyei mienh, yie mbuo gengh zuqc mingh mbuox, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac tov Ziouv ganh zaah yie nyei maengc, zaah yie nyei hnyouv. Zaangc Diex, se gorngv yie maaih haaix nyungc zuiz dongh yie zoux nyei, mv hiuv nyei, mv zeiz baac zoux nyei, tov Ziouv guangc nyei zuiz, fioux yie benx cing-nzengc nyei mienh daaih yiem Ziouv nza'hmien, bun yie haih doqc Ziouv nyei waac, bun yie haih souv wuonv yiem Ziouv nyei waac, bun yie haih bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu, zoux Njoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie oix ceng meih, weic meih gengh longx yaac baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux kouv, Ziouv bun yie maiv lamh hnangv dorngx. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc jiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei domh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong ndau-beih liemh ndaangc lungh koiv nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie laengz daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih mengh duqv meih. Ziouv Yesu, zoux Njoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie oix ceng meih, weic meih gengh longx yaac baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux kouv, Ziouv bun yie maiv lamh hnangv dorngx. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc jiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh Ninh nyei ndorm jaax ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong ndau-beih liemh ndaamv-lungh koi nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie, laengz daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih beic duqv mengh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh